14.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:47. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Hingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa pagpangalagad sa pizza sai sa bulan sang Abril tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan steady pulse lang kita mga kaaksyon kay ratsada si COVID-19 kabudlay na mga kaaksyon nga tagan pa siya tsansa. Ti dapat lang nga kung wala sang kalatuan sa sining adlaw magpahimunong lang sa inyo tag sa kamapuluyan. Kay mayo gid man ko nakapahimunong lang sa puluyan ta.
Kung wala man lang sang importante kag sa lakuon karon nga adlaw, hingagawon karon nga adlaw nga mga transaksyon, dapat nga magapabilin lang kita sa aton sining nga mga puloy-an kag ipatigayon gid ang social distancing. Naka face mask, face shield, kunyara kita sa guwa sa aton sining nga puloy-an. Namigid man ko nagahalong kay kabudlay kon kaysa inang mga sintomatic nga ginatawag blate, way ka man ga ginabatsyag, pero kung atakahon niya ka, ginaubo ka ka ginasiponte, ang tendency sina mapakonsulta, tapos ideklara nga COVID-19 positive ikaw pero asymptomatic ikaw, mga kaaksyon. Amo gina, sige lang, basta importante lang tumanon tagi ng mga health protocol nga ginapatigayon sa aton sining nga departamento sa ikayong lawas. Para nga likaw lang sa sining COVID-19. Kaya hindi ta makita siya mo. Masiling kita nga wala, pero wara lang siya skilid-kilid, pasalipod lang siya. Ay, puwerte kung ikaw ang matunan niya, disgrasyang dako gid, mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, karon nga adlaw tinagalabutan man ang madamo-damo gawa nga mga more or less mga 5,002 plus 2,006 mga 5,002 vials ang Sinovac ang nagalabutan sa sining adlaw diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Pihog itang halos kalabanan naton nga mga kaaksyon, yara lang sagwa sang ila sining nga puluyan. Nagarupong ko, nagatuking-tuking sa pinaka mga kakilala kag miyembro sang pamilya. Kay nga, puwerte ang tagiti sang init. Ay, puwerte. Mayo man kontra sa maulanon nga tiyempo. Init lang anaya. Parang sigurado. Pasilong lang pag may time, no? Sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental do nagabutsyogid ang COVID-19 sa bugos nga probinsya ho. Ay huugid sa pagkadamo, no? Kabayunta karon sa hapon gamay-gamay ang recorded. Hindi na magsaka pa, hindi na magsali pa, kabutsyog mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan sa bugos nga Negros Oriental. Kag sa bugos nga Region 6, tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga udto. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangingkapod ta si aksyon na Marlon Hinavia. 5,200 vials ang Sinovac vaccines nagabot na sa Negros Occidental subong aga katunga sini 2,600 ibakuna sa unang dos mga kaaksyon, no? Samtang sa Kapitolyo Provincial, hindi pagpanugutan ng skeletal workforce. Steady pulse lang sa gyapon. No? Importante lang, social distancing lang. Naka-face mask mga kaaksyon, kunyara sa opisina mga kaaksyon. Digid magsaliga. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Councilor Ramos magasapol sa mga transport leader angot sa health protocol sa mga pampublikong salakyan karon sa hapon. Kag maki-update man kita sining nagalabutan man nga Sinovac vaccines kun din ini iplano sang syudad ta kag sino ang pwede nga mahatagan sini.
Samtang sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon Eden Abuso, mga numerong ulihin nagtawag sa hotline number sang Public Attorney's Office angot sa bomb threat imbestigahan sang mga otoridad. Ginbulabog naman sang pamahog, bomba-bomba kuno sa Hall of Justice siningaga. Rason nga nagguluwa man tong mga empleyado kagiban pa nga may mga transaction sa Hall of Justice bangod sining bomb threat mga kaaksyon. Katapusan wala man. Ay oo. Sige, pakarunan ta na mga kaaksyon sa investigasyon sa mga kapulisan samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Sa San Carlos City ho, amay naghikog patay bangod sa depression. Samtang sa balita sa patrol, maki-update kita sa fast craft operators nagalaom nga liwat magdamo ang pasayro sa masunod nga mga sinimana. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotid. Anom katuig nga bata ho nga babae na sapuan patay sa tulugban sang Carabao. Wala sang foul play suno sa mga kapulisan. Na lumos gid lamang ni gurong sa isanyos nga bata ni. Kag maki-update kita sa kaso sang 17 anyos nga tumboy nga nagbuno patay sang iya maninoy matapos ginpasakan kaso nga homicide kahapon. Ini ang yara siya sa karon sa pagginakop sang City Social Welfare and Development sa syudad ni sang Cadiz man. Samtang sa balita naman sa syudad sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, ginpasakan na sang La Carlota City PNP ang kaso sa City Prosecutor's Office batok sa isa ka persona nga nadakpan sa buy-bust operation. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, transmission sang COVID-19 wala pa nagahuyang suno sa Department of Health o kung DOH. Salay ba testing kalakip na sa benefit package sang PhilHealth. Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines kag iban pa mga balita mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang aton sining programa. I-like kag i-share ang aton sining program sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kag sa mga kaaksyon ta via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers ta via Aksyon Radio Bacolod, welcome na diri sa inyo sining pagpangalaga. Sige, daligid lang kay yari ng resulta ho. Kadtuan taning resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Martes, April 6, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 26 kag 9, liwat 26 and 9. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay tirahon ta niya na yun sa mga nag-like kag nag-share sa aton sining programa. Ay, puwerte sige ka, chibog na. Basikon way pa pag chibog na kay
dugay-dugay para plastado na, no? Sige, patsibuguntas lanay samtang pamati diri sa aton sining nga pagpangalagad sa kay Virgo September. May lang nga pagpamati kay Maria Cresmi Lamasan Cloud. Good morning lang. Kag Yuditorta de la Piña Barbecue, kay Gian Recicio, Jocelyn Libon Dispoho, kay Suseta Lunan, Alex Montesa, Christine Miñez Villalobos. May lang nga pagpamati kag nag-monitor na sa sining mga tinion. Kay Philip Bran dira sa Bago City, may lang nga pamati man, no? Di na din nga kundi daligid lang ha kay tirahon tani, no? Standby anay sa mga kaaksyon ta. Sige, diri kita ho. Kay Alma Agravante Sabater, may lang nga pagpamati kay Ronnie Mananghaya, kay Almera Lim Malasarte, Lezel Miranda Sakare, kay Corey Vidaha, Love Caniedo, kay Josephine Celeste Taico, kay Jenscart de la Torre, Absalon Jenscart de la Torre Absalon, kay Homa Lumina, kay Suseta Lunan, Christine Minez Villalobos. May lang nga pag-monitor, no? Kay Arnel Serman, may lang nga pagpamati, bigyan Jonathan, present man siya, kay Rafi Libran, kay Dodds o Condod Layan, sa kay Ray Franco, and Godi Noes, kay Roselyn Diaz, kadi Lorelia, may lang nga pagpamati kadi, sa kay Calanis Frances, Lelebeth Ninia, Yvonne Boitzer, kay Konos Bakayani Villavicencio, may lang nga pagpamati, Virgo September, araman sa Sapiak. No? Crystal Joy Montenegro Villamor, Richel Bonilla, kay Jonel Sadaya Aresgado, and Christian Roa, and Niel Mugar, Crescia Blas, Binji Agot, kay LM Muhar, Sheila Alagos, kay Eliterio Parcondayon, Guillermo Clarito, kay Maria Cresmi Lamasan Cloud, ara naman siya, si Joan Mil, Lisa Montecastro, George Gargasiran, Nicole Bridal Gown, si Amor Sola Tukar, kag Joy Drilon, Sai Sumadya, may lang pagpamati, Zai, kay Nomeriano Solatorio, kay Alex Flores, may lang pag-monitor, Rochelle Evangelista, Abdul Wid Abase, kay Jocelyn Libon Dispoho, Sir Alex Montesara naman, Malo Shakor Onteveros, kay Josephine Villarosa, Edmar Kilitar, Martin Aliling, Elmer Piloriana, kay Fernie Espanyola, Jovi Serbo Rosario, Donna Nabarte Macario, kag Marybeth Gonzales Serrano. No? May lang pagpamati sa inyo. Kag thank you. Dagang salamat sa inyo. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay ha. Para sa mga kaksonta, may bisita kita dugay-dugay. No? Dugay-dugay lang. Parang karo-relax kamo. Samtang pamati diri sa aton sining pangalagad. Stand by. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din ito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad.
Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Bana Bulig Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 ang aton oras, 12:07 ang mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, pwede bala nga maghubin ang may edad na, pwede gid, no? Ang mga balita nasyonal nga inyo mabatian, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Kadtuantang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod. Ini may kangtanan sa sining transmission sang COVID-19 wala pa nagahuyang suno sa DOH, Department of Health. Sa layba testingo kalakip na sa benefit package sang PhilHealth. Kag COVID-19 update kita diri sa pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong odo. Yes, Aksyon Rex, mayong odo kag sa aton man nga mga tagpalamati balita na gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Wala pa sang paghuyang sa transmission sang COVID-19 sa pungsod, kadungan sang pagklaro nga artificial pa lang ang pagnubo sang mga kadamuon sang record nga kaso nga dala sang paguntat man sa operasyon sa ila testing laboratory sadtong Semana Santa. Ginpathag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga tuman pa ka temprano agod hambalon nga ang liwat nga pagpatuman sang ECQ sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, kag Rizal ang rason sang pagnubo sang kadamuon sang COVID cases. Suno ka Verriere, may 71 ka laboratorio ang wala nag-operate sadtong Easter Sunday nga dako ang nangin epekto man sa kadamuon nga ginareport sadtong nakaligad nga adlaw.
Base sa ulihi nga monitoring report ginpahayag sa mga eksperto gikan sa Octa Research Group nga epektibo ang ECQ sa pagpahuyang sa nga COVID-19 sa Metro Manila bangod ang kadamuon sang reproduction sa region ang nabuhinan sang 1.61%. Apang sunod sa DOH, hindi ini bangod sa pandemic response sa reproduction number kundi sa epekto ini sang mandamong man nga factor. Sadtong 2020 sa diin mataas ang kaso, naglabay pa ang napulo kadlaw suno kay Verriere umpisa sang natapos ang ECQ antes na record ang pagnubo sang kaso. Nagdugay man sang 3 tubtob 4 ka semana antes nagnubo ang healthcare utilization rate. Sa iban pagid nga balita national, good news man kag ginkalipay gid ini ni Philippine Red Cross PRC Chairman kag CEO Senator Richard Gordon ang bag-o nga direktiba nga ginpagwa ni Health Secretary Francisco Duque III nga nagamando sa Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth nga ilakip sa ila benefit package ang saliva-based RT-PCR testing. Damlag lang ginapirmahan ni Duque ang DOH Memorandum Number 2021-0161 nga nagaklaro sa interim guidelines sa saliva testing para sa unified implementation sa ila regional offices. Kinatugutan man sa karon sang departamento ang RT-PCR processing sang saliva samples sa mga lisensyado nga laboratorio nga may special certification na gin-issue man sang Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM. Ang saliva testing ang nagabalor lamang sang 2,000 pesos nga halos katunga ini sa presyo sang swab test. Pinaagin man sang saliva testing, mas na-minimize ang katalagman nga ma-expose kag matapikan sang virus ang mga healthcare workers nga nagakuha sang samples kag naga-check sini. Sa karon ginaulat na lang sa PRC ang pag-finalize kag pagpagwa sang guidelines sang PhilHealth para sa pag-charge sa saliva test. Naibaluan nga ang PRC pa lamang sa Pilipinas ang ginatugutan sa karon nga magpatigayon sang saliva test. Samtang update naman sa world record sang COVID-19 kaysa karon ang cases sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 132,412,964. Ang nagkalamatay 2,873,660 kag ang naka-recover o kung recoveries naglambot sa 106,696,410. Ang Pilipinas sa pinaka-latest ang cases naton dre yara na sa 803,398. Ang nagkalamatay 13,435 kag ang recoveries yara sa 646,237. Sa Negros Occidental pinaka-latest nga update ang total cases sa karon nagdangat sa 7,672. Ang recoveries 6,955 kag ang death toll 229. Ang aktibo nga kaso yara sa 488. Ang Bacolod 35 ang nadugang kahapon nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 6,214 cases. Ang recoveries 11 na nagdala sa kabilugan niya 5,719 kag wala sang bag-o nga nagkalamatay. Out of 6,214, 305 or 305 ang aktibo nga kaso. Sa Western Visayas, 114 ang bago nga kaso na record kahapon nga nagdala ini sa kabilugan niya 28,201 kag ang recoveries 75 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 25,260 kag wala naman sang bag-o nga napatay gani nagapabilin sa 788 kag out of 28,201 2,147 ang aktibo nga kaso sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:15 ng aton oras. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ang syudad sang Bacolod galiho magsugod na implement sang SPAS para sa mga inbound travelers
But ang City Health Office untat na sa pag-issue sang medical certificates para sa pagbiyahe. Mga kaaksyon ini ang gin-confirm mismo ni Bacolod City Executive o Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director Ang nga magasugod na implement ang syudad sang ispas kag hindi na papadaog pa kung magpagwa sang medical certificate para sa travel purposes bilang pagsunod sa bag-o nga pagsulundan nga ginpapadaog sang National IATF mga kaaksyon. Standby anay sa kay aksyon na din abuso sa patrol mga kaaksyon kay subong sini yari sa linya naton si Congresswoman Loren Legarda sang sang Antique, no? Abi ko si Senator si Senator Cayetano pa gali kay si former Senator Loren Legarda. Mangin kaupod ta sa sining udto sa pagpangalagad sang aksyon BBB, no? Upod ang DZRH Manila mga kaaksyon, no? Daligid lang kay iplastar tanay para siguradong sigurado, no? Kay parang bisan paano ara kamo dira mga kaaksyon sa sining mga inoras pamati diri sa aton sining pagpangalagad. Senator Loren Legarda former senator ini siya kag Deputy Speaker of the House ini siya subong, no? Deputy Speaker of the House of Representatives kag representing ini siya sa Lone District sang Antique upod sa DZRH Manila. Nasa ating linya mahabigan ang Deputy Speaker ang kinatawan ng Lone District ng Antique, ha? At three-term Senator Loren Legarda. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Maganda umaga sa inyo, sa buong DZRH at sa mga nakikinig sa buong Pilipinas. Mag-ingat po kayo, God bless, at Happy Easter. Deo at si Malu ang kausap ko kanina, yes, of course. Bumabati sa inyo at sa mga nakikinig sa Antique, mayad nga aga, kaninyo nga tanan, at sa mga Ilocanong kaibigan ni nanay ko na imbagabigat sa mga nakikinig din sa inyo. Alam kong tatanong mo sa akin yata mga vaccine. Yes, yan ang inaantay ng mga tao. Ang Yes, tanong ko sa iyo, nagpabakuna ka na ba? At wala pa po. Hindi, although na may tuto sinasabing kami po ay frontliner, pero wala pa pong dumadating Senator, ma'am. Kaya hintay pa kami. Kausap ko nga si Secretary Galvez ng isang araw at tinanong ko bakit parang mabagal ang pag-distribute. Nagawa na namin yung Vaccine Act. Di ba? May batas na ang Kongreso para mapabilis at sinabi ko nga dapat mabilis ang ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, lalo na sa ECQ, NCR Plus na area at lalo na sa mga medical health frontliners at pati na rin sa economic frontliners. Medyo mabagal pa at pinaliwanag niya dahil ngayon palang parating ang ibang mga vaccine. He even gave me a breakdown ng mga parating na vaccine. Alam natin, nandiyan na. Ang ina-administer ngayon yata ay yung AstraZeneca at saka yung Sinovac. Pero napirmahan na rin yata niya yung Moderna at meron darating na 20 million doses sa mga darating na buwan at sabi niya meron daw Novavax pa rin at meron din yung sa Russia na Sputnik Gamaleya yata. Sputnik V. Gamaleya. In fact, nagbigay siya ng breakdown sa akin na almost 100 million ang darating pero sa mga darating na buwan. In the meantime, nag-aantay tayo na mas mapabilis because ilang vaccination pala ang nabigay. Siguro mga less than 2 million, I think, mga 1.5 million doses pa lang yata. Ewan ko yung sa balita, baka mas updated kayo. So, kailangan hinihimok ko sana ang IATF na bilisan ang pag-administer ng mga vaccine, lalo na sa mga health frontliners. Kumaka Antique ay
kulang na kulang, halos 1,000 pa lang out of Wow. the 8,000 frontliners ang mga nabakunahan sa amin at first dose pa rin. I think 1,267. So, halos 8,000 ang mga frontliners. So, kailangan yan. At if I may add, Yes, ma'am. kamukha sa Metro Manila, I think ang mga informal settlers ay dapat i-consider them na frontliners dahil Bakit marami po? sa ating informal settlers ay tricycle driver, jeepney driver, hindi ba? Or baka vendors. So in a way, sila mga frontliners at kasama sa tinatawag nating underground economy. So, at sila'y dikit-dikit. No? Metro Manila is very congested. Para hindi lalong lumaganap ang COVID, unahin na rin sila kaysa sa mga naka-individual houses na may mga spasyo in between. Pagdating ng ating maraming vaccine na inaantabayanan natin. Ayan na. At isa pa, Senator Loren Mama, lumalabas po sa survey na mababa po ang kumpiyansa ng ilan nating mga kababayan na sa bakuna laban sa COVID-19. Ano ba kaya ang maaari maging aksyon para mawala ang ganitong pangamba ng ating mga kababayan at sila ay magpapakuna na rin? Normal lang na siyempre pagkulang ang informasyon at meron na unahan na ng mga fake news or pananakot, pero natural din na magkaroon ng pangamba dahil sa nababasang totoo naman nangyari sa ibang bansa din at yung mga ibang side effects. Pero the advantages far outweighs yung disadvantages. Kailangan talaga ay mag-cooperate tayo at kung ayon sa ating mga doktor ay akma ang ating katawan, pagbabakuna ay malaking bagay ito para ma-prevent ang illness, hindi lang para sa ating pamilya at sa komunidad, kundi rin para sa bansa. Dahil una nga, bago yung vaccine yan. Pangalawa, maaring may agam-agam tungkol sa mga nangyari sa mga karanasan ng ibang tao. So, anong gagawin natin? Malawakang information dissemination. Ano ba ang normal na side effect? Ano ba ang mararamdaman? Ano ba ang epekto sa unang dose? Ilang pagitan na araw? Anong mararamdaman sa pangalawang dose? At ano ang epekto pag dalawa na ang jab o dose natin? Hindi dapat walang bahala. Kasi baka dalawa na yung dose. Okay na ako. Ayan na, wala nang mask, wala nang face shield, happy-happy. Ayan, kakain ng sabay-sabay, bukasan ng bibig. Kamukha nung Sino, di ba? 50-something, 4% daw ang efficacy. Kung sabihin mo na pati yung matataas na efficacy, 94. Kung makalusot yung 6%. So, ibig ko sabihin, huwag tayo magpabaya. Tingin ko, kailangan pa rin ng health protocol na maigting maski na tayo ay na-jab na tinatawag o nabakuna. Pero mapaiba tayo. Kahapon kausap ko ang DOLE. Opo. At alam natin ngayon, Deo, sa panahon ng ECQ ay sobrang apektado ang daily wage earner. Kaya nagsuggest ako sa kanya, gaya ng ginagawa sa Antique, talagang i-roll out, maliban sa pag-roll out ng vaccine, mag-roll out ng cash for work or yung DOLE to pad for the disadvantaged people. At sabi niya, yun nga ang sabi rin ni Secretary Bello at ginagawa nila. Anong ibig sabihin nun? Maski sa mga bahay-bahay ng mga nangangailangan, ay pwedeng maging DOLE to pad beneficiaryo. Sa akin, anong trabaho pwede sa bahay? Pwedeng contact tracer. Hindi ba ang DOLE to pad cash for work ay cash for work, trabaho. Trabaho ang contact tracing So, sa 395 pesos a day, ibang areas 450 pesos a day, pwedeng mag-apply sana ng contact tracing assistance to LGU para may trabaho ang nasa ECQ, NCR Plus, maski sa panahon ng lockdown. Nagkaroon ng 1 week na Holy Week. Ngayon, darating na to. Tapos after this, ililift. Pero ECQ, sana kwalipikado. At sabi niya, mukhang okay naman daw magkaroon ng DOLE to pad contact tracing. Yun ang magiging trabaho. At maliban dyan, magtatag-ulan na naman ng Mayo, ang paglilinis ng estero at kanal. At pangatlo, ang pagtatanim ng gulayan sa bawat bakuran. Kung gagawin natin yan at babayaran ng tao sa cash for work DOLE to pad,
sa tatlong bagay na yan ay malaking makakatulong lalo na sa mga nagugutom sa panahon ng ECQ dahil hindi makapasada o hindi makabenta masyado sa sari-sari store o yung vendors na suki nating magtataho, bawal palang lumabas o may curfew pa. Pero kung gamitin natin yung pondo ng gobyerno na binigay natin sa ating annual budget ngayong taong ito, at sabi ko, gawin na lang triple, quadruple ang budget sa 2021 para sa dole tupad. Dahil yan naman ay diretsong binibigay sa tao. Hindi yan dumadaan sa lokal na pamahalaan. Hindi yan dumadaan sa mga NGO. Diretso sa tao na nagkakaroon ng augmentation ng income at cash for work. Pero hindi lang walis-walis. Kailangan contact tracing, gulayan sa bakuran. Hindi lang gulayan sa paaralan at sa komunidad at sa barangay. At pwede pa rin pag-iipon ng buto at yung mga buto ng kinakain ay uusbungin para magkaroon ng seedling at pwedeng pamigay. At saka yung paggagawa din ng resikulong mga produkto mula sa mga waste products gaya ng plastic ay pwede rin. So, ikita na ang tao at ang mga pamilya at malilinis pa ang ating kapaligiran. That is aside from the vaccine rollout na aking kinausap din si Secretary Galvez nung isang araw. So, tumutulong lang po tayo, nagbibigay ng mga mungkahi dahil sa ating 3 termino bilang senador, malawak-lawak po ang ating karanasan sa pagbibigay ng pondo dahil chairman ng Komite ng Finance at sa paggagawa po ng mga batas. Kaya yun po ang aking mga mungkahi sa ating mga opisyalis ng gobyerno na maganda naman po ang kanilang feedback at sabi na, sige, ay gagawin natin ang inyong mga mungkahi. So, pagdating sa vaccine naman, gaya ng sinabi mo, ay malawakang information dissemination. Sana nga, ang DZRH, araw-araw may ilang minuto. Hindi kailangan ng Lauren Legara. Tanong niyo yung mga eksperto, mga frequently asked questions and answers yan tungkol sa vaccine. Ano ba yung sakit? Ano ba yung mararamdaman? Ilan ba ang kailangang jab? O anong gagawin pagkatapos? Anong epekto? Ganun. Kung lahat ng radyo ay gagawin yan, ilang minuto sa isang araw, marami kayong commercial gawin ninyong sabihin free public service announcement yan, ay para magkaroon ng kaliwanagan ng isip ng mga Pilipino at hindi matatakot at sila'y magpapabakuna at bilisan naman ng gobyerno ang pag-roll out ng ating bakuna. Yan. Senator Lauren, ma'am, maraming salamat po at maganda umaga po sa inyo. Thank you. Maganda umaga at salamat. Mag-ingat ka, Deo. Sabihin mo sa Ingat akin, din po kayo. kamusta ang bakuna mo? Kung okay ka na, kung super pagkatapos ng bakuna. Salamat. Senator, maraming salamat, mahabigan Deputy Speaker at kinatawan ng Lone District na Antique, 3-term Senator Lauren Legarda. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:29 ang aton oras. Daligid lang mga kaaksyon na standby sa dugang pang mga balita. Igasunod ta sa diligid lamang madugay pagkatapos lamang sini. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:29. Abi ko, ara pa, gali kay rektada na ta, no? Sige, kantuan tang balita ni Aksyon na din abuso sa patrol. Hindi may kang tanan sa fast craft operators na galaom nga liwat sining nga magdamo ang pasero sa masunod nga si Mana o kun sinimana. Kay ti daw nagjutay-jutay kunong pasero mo. Kuya Aksyon na din abuso sa patrol. Sa detalye sa ring balita, aksyon na din. Aksyon Rex, ginalauman ni Wisim Operator Frank Carbon nga liwat magdamo ang ila sini pasahero masunod nga semana matapos ang moratorium nga ginpatuman man diri sa Region 6. Sunod kay Carbon, nagadamo ang COVID-19 cases hindi tungod sa pagsakay sa barko, bus, jeep kag eroplano o kung ano pa nga pamaagi sang transportasyon, kundi nagapati siya nga bangod ini Action Rex sa pagdagsa sa mga tawo sa mga lugar nga kalabanan kung masami ginakatuan kun summer kaangay sang beaches kag resorts bangod wala na
ginapatuman ang health protocols. Sunod kay Carbon, sa tong Semana Santa, bangod sa nagapadayon nga pandemya, dutay lang ang ila sini nga pasahero, bangod ginpasira ang mga tourist destinations nga tikang sang mga otoridad agon mapaganhagan man ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Pamatinaton si Mr. Frank Carbon. Kuan gidi, lato-lato gid nga among pasahero Ang mga resorts sirado man. Normally, ang travel sa Semana Santa is mapahuway na sa mga adto sa resorts, sa Guimaras, Isla de Gigantes, Boracay, dire kadto sa aton sa Kampistuhan or Sipalay, no, mga resorts ta sa Salvador Benedicto. Since most of these nagsira, wala movement ng tao, so tayo pasahero. Mo lang nang ga-encourage to travel mo is makadto sa mga resorts, sa beaches. So, but we're hoping na after sining next week, tama lang ni Sunday, passenger will start moving again. And not only Iloilo, Bacolod, the whole Region 6. Amo lang to daw nagsilira during the Holy Week na ginloponggan anay kay basi maginutok. Kaya hindi na mag-social distancing. Balita halin sa patrol, ang Action ni Action Eden Aboso. Una sa balitaw na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Matapos ang balita sa patrol, kaduanta sa Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa palayag ni Councilor Dindo Ramos nga magasapol ini sa mga transport leader angot sa health protocol sa mga pampubliko nga mga salakyan karon sa hapon. Kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center, we have Action Dale Salazar. Action Dale? Action Dale? Yes, Action lang. Tap na alas 2 sa tubong hapon may arasan nga pag-sinapol or mag-atubangay si Bacolod City Councilor Dindo Ramos support ang pila ka mga transport leader Action Rexa. Kaga-ila sinita gatalakayon dito sa Bacolod Government Center around 2 p.m. Ang mga health protocol Action Rexa nga dapat ipatuman sa mga public transportation. Tricycle man, tricycad o kung mga pasahero na mga jeep Action Rexa. Ini kasunod sa pila ka mga reklamo sa nga publiko nga wala na natuman ng social distancing pag may iba na sang rex nga commuters nga makasakay sa mga public transportation bisan nga wala nagasok-sok sang face shield Action Rex sa nga ginasisa naton si Councilor Dindo Ramos ano ba pinaka-latest nga mga health protocol nga dapat ipatuman sa mga public transportation. Naging palayag sang Council Action Rex nga wala sang pagbago o wala sang changes nga dapat ipatuman sa mga public transportation, kundi same sa gyapon Action Rex like face mask, face shield, kagining social distancing. Naobserbahan lang sa konsehala nga may Action Rex sa mga driver nga wala naga-implement pala sa gintala na nga pulungkuan grabe or seating capacity para sa isa ka PUJ. Susunod kay Councilor Ramos, paton niya karon sa hapon ako sa mga transport leaders ang ining mga health protocol nga dapat ipatuman Action Rex kinagapati ang konsehala nga once nga masunod ang health protocol sa mga pampubliko nga salakyan, makabuli din Action Rex nga hindi na further pa maglapsa ang COVID-19 dito sa may syudad sa Bacolod. Anong tinog ni Councilor Dindo Ramos? Meeting pa kami karon. Oo. Sa 2 p.m. Okay. Ito naman i-discuss sa lobby sa NGC. Mga transport leaders. Hindi ang protocol yung social distancing. Councilor, ano gitang mga protocol sa transport? Ang pinaka-latest? Sa transport, nga rin ito ay nasa comply, face shield, face mask, sama partition sa mga malala. Huwag man magbago. Okay, so wala changes, so dapat strictly implement. Implement na. Oo, kahit last time doon na-implement man siya ang no face mask or no face shield, no ride policy, di ba? Tugal kaya mo na ang ginanila mo siguro. Yung iba nga wala nag-comply, so i-remind na sila. Okay. Kung may mga additional pa siguro, ay idea pa. Kaya so yun nga i-discuss pa naman later. Action Rex, nabatihan si Bacolod City Councilor Dindo Ramos samtang nagpagawa ng press release ng Bacolod City PIO regarding sining announcement nga wala na nag-issue sang travel or medical certificate Action Rex online
ang Bacolod City Health Office. Ang ining announcement bilang pagsunod or pagcomply sa Resolution 101 sa National IATF. Butilingon, kung mag-yari Action Rex, wala na nag-release ang medical certificate online kay Tagto sang Tagto Action Rex, pwede kaya maka-apply online mo bisan kaya magkado sa Bacolod City. Pero ang ispas ni kung dinikwaon? Action Rex online man gyapon? Online Action Rex. Para ini sa mga travelers wala kung magkadto ka sa ibang lugar. Para matrace kung di ikaw magapadulong Action Rex sa mga local government units kag ang mga restrictions kag regulations nga gina-implementing sa LGU like halin ka dito sa Manila so dira makitaan nga halin ka sa ECQ area Action Rex para mas mangina makapos ang contact tracing sa aton sining mga otoridad. Amo na ang pinaka-latest announcement sang syudad nga hindi na kamo pwede maka-apply online para magkuha ng medical certificate bangod ginkakasan na Action Rex nga based man sa Resolution 101 sa National IATF nga nagkakastang COVID Shield nga requirement Action Rex sa S-Pass na ginamang ang kinahanglan para makabiyahe ikaw sa LGU pakadto sa LGU ilabi na sa mga high-risk areas sa Action Rex. Update ka balita dito sa Bacolod City Hall ang Action nyo. Action dahil Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kantuantang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pero sa mga kaaksyon ta, Santon Plaza, Balsop, Tamang balita, una sa tamang serbisyo. kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, 5,200 vials sang Sinovac vaccine nagabot sa Negros Occidental subong aga katunga sini 2,600 ibakuna sa unang dose kag Kapitolyo Provincial hindi magpatuman sang skeletal workforce. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, arana sa mga cold room sa Provincial Health Office ining nag-aabot nga 5,200 vials ng Sinovac vaccines nga ginadonar sa gobyerno nasyonal diri sa Negros Occidental. So equivalent in Aksyon Rex sa 5,200 dose man. Kay single dose na nimo isa ka vial sang Sinovac, isa man ka dose Action Rex. Siling ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ang katunga sini bali 2,600 amo ning ibakuna sa unang dose sa mga wala pa mabakunahan nga mga frontliners butang sa A1 priority ato sa gobyerno sa vaccination program. Mga frontliners naman Action Rex nga assign ya sa nagkalain-lain nga mga district hospitals dari sa Negros Occidental. Ang siling ni Tumimbang halos na ubos-ubos na ni sila. Mayara sang way malabot jutay na gidla Action Rex pagod man sang limitado pag inabot sang bakuna no na talaptap naman ang postaran nga mga medical frontliners assigned sa mga district hospitals sa Negros Occidental sa unang dose Action Rex. Nagabot yan another batch nga sa mga aga nga 5,200. Ang coverage sa Action Rex first kag second dose inisya. Ang unang dose yung bakuna 2,600, ang katunga naman nga 2,600 tagoon nila.
tala na naman nga ibakuna sa ikaduwang dose action Rex. Schedule naman niya sa second dose sa tong unang nabakunahan sa first dose. Mga Lunes na action Rex this coming Monday start na second dose nga pagbakuna diri sa Negros Occidental. Ang kalawigon nga ulaton kung Sinovac vaccine ay bakuna, antes ka mabakuna sa ikaduwa nga dose, mga 28 to 32 days action Rex. Kung nga ang tagaan para ligwa nga tutup 32 días, may ara kaso action Rex nga sang nagpabakuna sa first dose, kag nakaschedule na siya second dose, ginhilanat siya, may ginbatsyag siya sa lawas niya. Ulaton kina nga mag-ayo, anti sa turukan sang ikaduwa nga dose. Amo na nga, 28 to 42 days ang ulaton antis ka pwede magkapabakuna sa ikaduwa nga dose kung Sinovac ang ginturok sa imo. Yari si Dr. Ernal Tumimbon. Mga total to is 7,200. 2,000 for Bacolod City and 5,200 for the province. So kung tanawin mo, ang Sinovac, single dose lang na ang per vial mo. But ang 5,200, it will be divided into two. Kaya ang 2,600 will be for the first dose. And we will keep the second 2,600 for the second dose. The same mga ito ng mga LGUs all throughout sa Negros Occidental. Kaya because ang Sinovac, ang first nga delivery sa Sinovac, na-cover na nato ng mga frontliners sa hospitals. So may mga nabilin siguro sa Jutay, but majority of that will be going sa ato ng mga LGUs. Pre-identified na nila kung sino tagaan nila. It will not be enough siguro for this time para ma-cater nila priorities nila, but definitely may record mo na kami kag sila kung sino pang dapat nabilin nga tagaan namon sa mga upcoming nga mga bago vaccines to come. Samtang diri sa mga provincial capital, kulit kahapon, ginsiling ni Governor Bong Lacson na ginatunan pa sa provincial government ang plano nga pag-implementar sa 30% workforce. Sa mga adlaw nag-decide, gobyerno provincial, pagi sa kay Governor Bong Lacson na ipagi sa provincial administrator attorney Refrando Diaz II, siling niya hindi iya mag-adapt, no? 100% workforce siya ay patuman sa nga provincial government. Una bes way man sang rason action Rex nga implementar kon buhinan ang workforce sang Negros Occidental kay sige man ya pag-maintain sang health protocol regular man ang pag-disinfect ang ginapatigayon tanan sa mga frontliners assign sa mga hospitals action Rex assign sa pag-amuma sa mga COVID-19 patients kag iban pagit nga may direct expose COVID positive kada 14 días gina-swab test ina sila gali action Rex bag na días waya sang rasona nga magsurog ita sa iban mga LGUs supplement sang pagnubo sang ila sa nga workforce. Si Attorney Refrando Diaz. The province will be 100% workforce. We will not adopt skeleton force. We don't see any need so far because all departments are healthy. Our employees are healthy, save for some employees who are now presently recovering in Mambucal Mountain Resort. We are good to go for another year. Why problema? Everybody is motivated to work. We will deliver our targets for this year, and there's no need for us to slow down or to adopt skeleton force. We will maintain the same protocol. It has been effective so far, and if along the way we can develop new strategies and adopt new technologies to further make our workplace safer for all the employees and also for our clients and our visitors, then we will do so. We will adapt. There are some things that we need to improve, then we will improve. But so far, so good. No, we're doing well. We have been disinfecting our offices on a regular basis. Si Gov is still willing to have a face-to-face interview. Pero I think concerns came also from the office, from your group kung pwede pa. So naminsan man siya. Walang
Action Rex, buwas nga lo base kung makabalik kami face-to-face interview na. Governor Bong Lacson, kamati willing man saya, mula to kahapon kini-implementar initial, kawayan sa makasunod kay bagod man sang damo nga mga concern, nga palabot man siya sa nga talatapan. Ang pulupad news kandi kay amat-amat naman kakapuno ang mga quarantine facilities nato na isolation facilities diri sa Negros Occidental. As of today, ang record nga nakalabos sa talatapan, Attorney Diaz Action Rex, may 6 ka mga doktor assigned sa sila hospital, nag-positive. May isa ka medtech assigned sa isa ka molecular laboratory. May isa ka manok swab sa Provincial Health Office. Positive ini sila tanan, kagara sila gina-isolate sa Mambukal Summer Resort Banwa sa Murcia. Nagpatingila sila miyembro sa pamilya. Dito man Action Rex kay mati close contact, expose sila. Iban na mga LGUs ang nag-refer sa ilang sa recovered positive patient dari sa quarantine facilities sa Negros Occidental. Sa Treasurer's Office sa Banwa San Isabela, may 4 Action Rex kan-refer dari sa Mambukal. Sa bunga adlaw, Department of Education, halin dara sa Banwa sa Murcia, si Mayor Jerry Rojas, duwa nga nag-positive, kan-refer man, kagana talaga hindi pagasugaton, dalo sa Mambukal. Mambukal subong, duha na lang ka kwarto ang nabilin. Amat-amat na nga kapuno ang isolation facility. Ang action nagikan sa Kapitolyo Action na malod Herupayaw na sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 na, 12:47 na. Sige, saway pa magkatsibugda pag matamat na, kay dugay-dugay hapon dun. Sige, samtang nga nagpahunay-hunay kamuan ay standby aksyon na Brian Morden sa Nokpo kag sa BCPO ang balik report ni aksyon na rin abuso. May tisi anay, kulang balang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib. Ayos, sige pang basahon tananing mga mensahe ninyo kay Maria Milagros Tahom Latsika mayong pag-monitor lang dira sa barangay Bungahin Isabela kag Milag Latsika and family kag Tahom family, no? Salamat gid ni parang Nixon. May lang pagpamati man kay Dines Richard Tibor Roma dira sa San Enrique. Salamat gid Dines, no? Kay GC Halandoon, may lang pag-monitor si GC Halandoon. Kay Valencia Kinet, salamat gid. Kay Yorb Quiniol, salamat man. And Suset Alunan, may lang pag-hi, no? Sir, halin sa kay Noel Amar, tamyaw lang utod ya si Perla, Rinaldo, si Rorek, Mikey, and Ivan Amar. No? Salamat gid sa kay Noel Amar. Kay Amor Malayang, may lang pagpamati. No? Siling ni Jolie Malabor, tod gid na nga wala na sunod sa physical distancing sa mga public transport lang tawabala ang mga bata mandalagan shopping nga mga jeep. Sang una, 5 katao lang na wala kag 5 man sa tuo. Pero kung patihon nga 50% capacity, dapat 4 lang na pasahero subong niya 6 person per side na nagagilinutok pa. Wala ang kalabanan ga official. Wala nagapang alkohol after uyat kwarta magdaho-daho kon mang alkohol ka tulukon ka pa sang iba nga tawo kag ang alkohol mo kag kamot word gid guro magsagay pang alkohol. At least wala na ko subong ginapalagyuhan sa mga tawo kay naka-mask ko sang una nagapalagyo ng iban kay hadlok magtupad. Halin sa kay Jolie Malabor, no? Si Noel Amarga tamyaw lang kay Vanessa Mayo sang good evening sa Minnesota, USA, no? Pre Alexander, John Terwell, paring Jingo Terwell, may lang pagpamati pre, steady monitor lang dira sila sa Enro with Rodel Bandoho. Salamat gid Rodel Bandoho kagay paring Jingo Alexander John Terwell. Thank you so much pare Koya. Thank you gid sa inyo dra, no? Then sa kay JR Mainit Rihon, bakit imbis nag-abot ang COVID-19 vaccine nagdamo ng positive ng buta? JR Mainit Rihon, no? Orlando Lupina sa Bornay, may lang pagpamati. Watching live from Barangay Talok, Bago City. Salamat gid Orlando. And the Anton Diaz from Bacolod to San Carlos, need ba ang espas? Tikon from Bacolod ka, kinanglan mo gid, no? Ayos. Kay Niel Brian Baloes, may lang pagpamati. Salamat gid Niel Brian Baloes. Ang talamyaw na dito, tos babaw. Siling ni Madam Elizabeth Malaka Gamala, siling niya good PM sa Rex Bag-o-Lunch. Bag-o lang ni sila tapos panyaga, nervous sang bomb threat this morning. Gani man. Cleared naman .
Back to work na sila 10:45 na after clearing conducted by the bomb team squad o Bacolod City Police Office. Salamat gid Madam Elizabeth Malakagamala. Teresita Labadilla, may lang pagpamati Teresita kay classmate Jiboy Hovia, may lang pagpamati mahauta, nagpamati gid ri sa Turkey. Sa Turkey sila, Jiboy Hovia, na? Rodita Trinidad Cruzet sa La Carlota City, may lang pagpamati, no? Alex Montesa, present naman, Diding Alojamento, may lang pag-monitor sa Barangay Antipulo, Pontevedra. Gamonitor sa transistor radio ko, no? Si Derek Cafort sa OTTG, may lang pagpamati Derek Cafort kay Dilaos sa Kintown Victorias. And Elmer Piliorena, may gabiyahe na gani, sir. Ispas ang Ceres Bus sa Ligad pa going Hinubaan. Okay. Siling ni Elmer Piliorena. Yuditorta de la Piña Barbecue, may lang pagpamati. Ga-monitor, no? Monico Mandahuyan, may lang pagpamati, Monico Mandahuyan, dara sa Barangay E. Lopez, Silay City, Pamilya Mandahuyan and Gallego. Salamat, gid. Guillermo Clarito, may lang pagpamati. Senadora, excuse me, ma'am. Excuse, ma'am. Guillermo Clarito, no? Ayos. Salamat, gid. Romel Calsa, may lang pagpamati Toto Romel dira sa Victoria's Milling Company while on lunch break. Hello lang sa tanan nga Victorianon, Senselainon. Stay safe everyone. Gani Romel Calsa, salamat gid Romel. Kag sa mga grupo mo dira sa VMC, no? Kay Merlido Lido Magallanes, may lang pag-monitor and Elmer Piloriana. Okay. Salamat gid Elmer. Michael John P. Season sa Chato, Ilisi Paranaque, ginatamyaw ko. Tolyamo Boys, labi na gid sa kay Kent Cesar Barcelona. Gapaurok-urok gid sila pamati kay busog na. Ay, pwerte. Michael John P. Season, kay Joxel Kagalitan Ralbagan, dira sa Barangay Aranda, Hinigaran. Salamat gid Joxel, no? Rosalina Arellano Espadero, may lang pag-monitor. And Rosan Leonardo sa Barangay Buangin Isabela, no? Rosan Leonardo. Kay Kagawad Imbongjo Campo, salamat gid. Kay Panguyangong Rinan, Payungayong Rinan, no? Payungayong. Michael Singko Lamayen, may lang pagpamati. Ga-monitor slash barangay, si Michael Cinco Lamayen. And Maria F. Lobaton, may lang pagpamati. Ga-monitor sa SP Village. Salamat kid Maria F. Lobaton, no? Last nga minside, kita na ipa-dalom kita hon ang taon tadi sa daloma. Noel Amar, sir, there is sa Amon sa Niagara Falls, Canada, lockdown for 1 month. Damo na gid ang virus. Gali ka. Sige, halong lang da, Noel Amar, no? Alunan Suset, sa kay Gutierrez Evet. Salamat gid 55 stars, no? Salamat gid 75 stars, Gutierrez Evet. Thank you so much, ma'am. Kay Cathy Vier, may lang pag-monitor, Joel Madalugdog, may lang pag-monitor. Grisel Marie Rafol, may lang pag-monitor sa DSB. Sa monitor ko di sa Takuling, Greg Nigali. Salamat kid Greg, no? Kay John Flora Mercurio, kag Mercurio family sang Magsungay, salamat gid. Lance Taser Rex, Gian Resisio, salamat gid Gian. Thank you gid, no? Salamat gid. Sige, iban, karon naman karon ng dugay-dugay ang iban, mahina ang kalaban. Sige, daligi lang, standby mga kaaksyon. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang Philippine Standard Time, las 1:03. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 5 ng aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB. Kay Doc Crispin Hico, may lang pagpamati, Doc, dira sa Iloilo. No? Doc Crispin Hico. Salamat kay Doc. Kay Paul Strait Pardikingo sa San Enrique, monitor man, kag dira kay Isman Torina, sa amigo niya kay Jamie Santana, no? Kay Jaime ni siya kung Jamie Santana sa Kingtown Subdivision Victorias, monitor man alin sa kay Isman Torenia kag Lilia Taton, no? Dira sa Gardenville, Barangay Tangob, monitor man. Katuan tanang balita ni aksyon na Brian Moden sa Nocpo ini San Carlos. Sa San Carlos, may naghikog patay bangod sa depresyon. Tama man ni kaluluoy ni. Yari ang countdown sa report ni aksyon na Brian Moden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action, Brian. Action na Rex, nagakabit na sa punuan sang kamunsil ining isa ka amay nga naghigot sa iya sini kaugalingon dira sa isa ka barangay sa syudad sang San Carlos, Negros Occidental, pinalikdan nga gabi. Ang biktima reaction Rex sa ni din hinago ang ngalan sa otoridad, pero ini nagaedad sa 35 anyos, ay asawa kag duha ka anak. Sunod diri kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Police ng San Carlos PNP. Ang ining asawa sang napatay action Rex ato sa gwa sang pungsod nagatrabaho. Kag sa panugiron sa pamilya sining biktima, posibleng nagabatsyag ini sang depresyon kay ang kwarta nga ginapadala sang iya sining asawa wala na nagdirekta dito sa iya kundi dito na ginapadala sa iloy sang iya sining asawa. Pero may duha sila mga kabataan nga tiamo ningin bilin sa iya. Magluwas si Action Rex, nagaduda man ang pamilya nga basi bulobisyo ining biktima paagi iya sa pag-usar sang illegal nga droga. Kag nagabot sa punto, depresyon, problema kag iban pa, amo na tuhod siya kun nga ang inigot niya iya sining kaugalingon sa punuan sang kahoy gamit iya ang nylon action Rex. Wala sang foul play, sila nasambit iyang biktima based man sa mainit na pagpangusisa sang San Carlos sa PNP. Yari si Aurita. Ako sa yung trabaho ni ma'am? Checklist mo siya, sir. Pagpatuwa na lang kung ano ang pwede niya na isaan yung opera, wala na yung opera. Oo, tumataan na sila, ma'am. Matali sila, pero gagawin pa. Kailan po gabok, ma'am? So, wala. Ma'am, anong initial investigation sa pag-iikog niya, ma'am? Base man sa pagpamangkot na tubig ko sa pamilya, ito ang investigation sa sir. Dahil considering na tubig na wala ka po yung asawa, tapos ang tubig na is ang asawa na kapadala kwarta, pero hindi direkta siya. Kaya may quality yung nagatin itong informasyon niya doon, nag-distribution siya. Kaya natin, nasa nagatilawan. So, wala doon sa karason na walang padala sa ganityo ang asawa, hindi dito sa iya mananay para may gusto para sa iyo mga kabataan. Nanay sa asawa niya, ma'am? Oh, yes, sir. Ang bisyo, ma'am, illegal drugs kasi. Oo, yes, sir. Bilo-bilo sa illegal drugs. Sa ato listahan, wala sa ato tax-free. Wala pa siya mga foul play, ma'am, no, so far? So far, sir, sa base sa ato investigation sa pamilya, wala sa Sa manang porsyon sa palayag ni Orita ang sininasambit nga insidente. Kagabihan ni karon ini isa ka lalaki nga naglapas lang sa curfew pero sa gin-search ini siya dira sa may syudad sa Hinumaylan, may suspect siyang kalibre 22 kag mga bala nga wala para kalupok. Action Rex. Inang balita gikan sa Nocpo, Action, Brian Morley report. Una sa balita na Action sa Bacolod, Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kay Ma'am Vanessa Mayo kag Ma'am Kelly Jelly, no? Kag kay Ma'am Lida Yamagoshi, no? Tsakto ni Alex Montesa. Samuraya Magishi. Ay, puwerte Alin sa kay Alex Montesa ng Panamyaw. Kay Miguel Ivan Kapangyarihan. May lang pamati. Miguel Ivan Kapangyarihan. Ay, puwerte. Life Extension Vitamin D3. Numerong ulihin nagtawag sa hotline number sang Public Attorney's Office. Angot sa BAMTRIP na imbestigahan kuno sa mga otoridad ho. Yari ang kaundan sa report ni Action Eden Aboso. Sabi si PO Action Eden, Action Rex ginkuha kag pag-ausisaon sang kapulisan ang tatlo katong numero nga nagtawag sa hotline number sang Public Attorney's Office kag nagpabalo nga may bomba sa sulod sang Hall of Justice kung na may kantanan Action Rex na bound threat. Sa Police Station 2 Officer in Charge Lieutenant Andy Ofalia, alas 8 kaina sang aga nang ila ininabato ng report angot sa sining bound threat kag sunod sa clerk nga nakasabat lalaki Action Rex na nagtawag rason nga may bomba kuno sa sulod sa Hall of Justice kag ilayon nila ginpabalong iya sining mga kauptanan kag iban man nga empleyado agod makagwa sa building. Dugang pa ni Ofalia, gilayon man sila nakikangot sa bomb squad agod makabulig sa pagpasiguro nga pagpamahogin lamang ang natabo kag wala sang matuod nga bomba. Ginpalayag man ni Ofalia nga ginatanaw nilang tanan nga anggulo sa rason sang bomb threat kag isa diri among pagibalo kung mayara sa mga kilala nga personalidad nga may schedule sang hearing sa amuman nga adlaw. Pamati naton si Lieutenant Andy Ofalia. Sa ito na tungkol mga alas 8:22 sa aga, sining aga. Anong officer? From PAO office, isa ka staff nila. Bali daw hotline na nila ang ang cellphone, ang number. So mo to nagtawag na isa ka lalaki. Nagambal nga may bomba na madamat na kamo panaog basi maglupok da. So gin-inform kami sa station 2 and then we proceeded sa direct kagin verify ang information. So tungod aga pa man wala pa man tao gid mayo na gin-close na kag tawag sa K9 para ma-clear ang area. So inistorya man namon ang clerk sang tao and nag-operar man siya kag from third floor nga may dito gitabi ang threat na size up upod sang aton EOD kag K9. Santa Action Rex naglambot sa lapit 2 ka oras no paglibot sang bomb squad sa T9 sa kag sulod sa Hall of Justice para masiguro nga wala sang bomba nga ginplanta bagod sa nabaton man nga bomb threat. So kay BCPO kag Nokpo Bomb Squad Team Leader Lieutenant Reman Benobo ginuna nila check ang ikatatlo nga panalgan sang building kundi nahamtang ining PAO office o kun ang PAO. Dugang pa ni Benobo gin-isa-isa nila ang mga abandonado nga karton nga yara sa lugar kag gin-isa-isa man ang mga opisina kag pasalamatan nga napabilin nga threat lamang ang natabo. Matapos ma-clear ang lugar, balik sa trabaho naman ang mga empleyado kag panumdum ni Binobo sa iban pa nga opisina nga kon may mabaton nga kaangay nga mga pagpamahog gilayon man makig-angot
sa otoridad. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center o kung sa Bacolod City Police Office. May lang pang pamati kay Rachel Noblesa dara sa Hinigaran, Negros Occidental. Rachel Noblesa. Sa mga kaksyon tayo rin ang pinakabag matapos ang balita ni Aksyon Eden sa iluhan tanang balita gikan sa out of town sa syudad San Cadiz. Siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 6 anyos nga batang nga babayo na sa puwan patay sa tulugban sang Carabao wala sang foul play suno sa mga kapulisan. Nagmaki-update ta sining 17 anyos blang tumboy nagbuno patay sang iyang malinoy matapos ginpasakan kasong homicide kahapon. Ini ang yara karon sa paginakop sang City Social Welfare and Development sa syudad San Cadiz. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gote. Aksyon Roger. Action Rex, yung deklarasyon sa kapulisan ng wala sang foul play. Kamatayon sa isa ka 6 anyos nga bata nga babae sa din hindi siya ang nasapuan na napatay na singayara sa tulugban sang Carabao. Natabo aktualing insidente suno pa sa kay Police Major Rocky Diciar nga 24 oras na kagin report sa bahin sang talatapan sang kapulisan. Ang biktima gikilala kay Altia Lotrago Isator, residente ini sang residente sa Sidabaya Suerte sa Barangay Cabahog, Siyudad sang Cadiz. Ang report na hindi siya nasapuan mga alas 3 na sang hapon, sinalikdan nga pizza 4 kung sa tinik nga Domingo. Suno sa kay Police Major Rocky Diciar na ilan na lang namaton ang ini nga report ulihin na. Dalam tayo ng investigation through the interview sa nag-report po dito kasi na-report na po nila incident is 24 hours na lumipas bago pa sila pumunta at nag-report dito. Si Ronald Sator po pumunta dito kahapon, ni-report niya yung kanyang pamangkin po ay nalunod noong isang 6 years old na babae, residente ng Maya Suerte, Barangay Raog, Cadiz City. So, yes sir. Ako din po sa kanya yung bata nakita na lang nila na lumulutang dun sa paliguan ng Kalabaw dun sa kanilang lugar. So, ito siguro yung bata, ito siguro yung nag-aalaga ng Karabaw or ano sir no, na gumala lang dyan, ano? Yun po, sa ano nila, parang naligo yung bata dun sa paliguan ng Kalabaw, parang naglaro siguro. Kasi 6 years old lang po.
baka hindi niya na malalim din pala yung pinapaliguan ng kalabaw. Pero makita nila yung bata sa kalutang na eh. So, gindeklara sa kapulisan mo wala sang foul play base man sa pag-atag sa payag sa pamilya nga sa diin action track sa kumbinsido ang pamilya nga ini ang purely accident nga natabo. Kaya nga sa karon na nakahunong na lamang sa isa ka punerarya ang bangkay sining bata. Gipa-record ni Rosbel Sator nga muman ang tiya 26 anyos residente man sa mga lugar. Update action track sa sini naman sa isa ka 17 anyos nga minor de edad nga babae o isa ka tumboy nga nagbuno sa iya sini nga Maninoy. Ang biktima ko rin dumal gikilala kay Ronaldo Humago nga residente sa Hacienda Johanna sa barangay Jerusalem. Sa diin gipasaka sa kaso kapon nga homicide pero ara karon sa pag-inakop sang CSWD Consang City Social Welfare and Development ang ini nga bata matapos kina-filean sang kaso. Ito kahapon sa Silay City at yung minor suspect natin is kasalukuyang nasa pangangalaga ng ating CSWD. So wala sang fiscal kapon sa siyudad sa Cali sa inquest nila ini sa may siyudad sang Silay. Report ikan sa siyudad sa Cali sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Guti report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon Roger Gote, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Ang balita ni Aksyon Percival pagkarunan tayo ni sa Aksyon Night Patrol. Daw lang alang kita sa tiyempo. May lang pagpamati kay Boy Miguel Briliano kag Fred Madrid sang Mabini Coral Barangay 30. Ga-monitor man sa sining Odto kag kay Risa Sibido Mercurio kag Mercurio family sang Purok 3 magsungay ga-monitor man. Aramang gili si Jose Grioli Tansinko Gayuna, no? Upod kay Noknok Samudyo, kag John Carlo Moreno, kag Reggie Iligan, ga-monitor sa sining Odto. Madam Virginia San Antonio Alpenda, may lang pamati nakahingabot gid siya. Madam Virginia San Antonio Alpenda, dara sa Barangay Estefania, Bacolod City. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo,
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Hakot nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Timuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa Aksyon Balita, Banak, Bulig. Alang-alang na to sa tiyempo, pasensya gid. Sa way ta malabutan sa sining pagpangalagad sa aksyon na BBB, buwasa. Kita-kits kita mga kaaksyon sa kanginan. Kami nagpasalamat gid sa inyo sining pagpakigopod. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dili lamang madugay, upod kay Aksyon and Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. It's the part I must play. That's the way of a clown. Inyo naman diyan. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon